Ha, tong. Borok. Chala. 95. Next, next, next. Ramchandraghat belai kheno kaham, peacefully chwng oro voting rwlai tongo. Chwng chini oro je Baijarbari school ni je center o, chini oro chini je Dokhin Porobari ADC Village Committee bisingtwi je voters rok kaham khe chwng oro vote rwlai. Nono to nukha 3 ghonta ni slai phano kwbang line bwchaui vote rima nukmani. Omono nono bui request bo khaikha thangwi rinani bagwi nwng riliya. Omo kha kamani mane. Tangwi hwnkhe chwng jotono soman. Chwng jotono equal. Aboni bagwi khoroksa khoroksa satungo bwchai vote ri tongmani hwnkhe chwng tang mai wngnai. Aboni bagwi chwng tini joto chwng kha baksa thansa khlai chwng tini kaham khe vote rwlai. 2018 ni bai tabuk 2023 ni election. Bomtwi hai pherlai? Belai pherlai, ekdom santo sisto, kono problem kwrwi, peacefully. আমরা খুব সৌভাগ্য, আমাদের সৌভাগ্য যে আমরা এই ধরনের একটা সজ্জিত ইয়েতে ভোট দিতে। ধন্যবাদ। ওয়ান কত? পুষ্পমালা দেববর্মা। ক্যামেরার সাথে আছে। 464। 464। পুষ্পমালা। পুষ্পমালা দেববর্মা। Thank you, thank you. নমস্কার। আমারও শিখেছিলেন। Asrambari je field o nwng guri visit khai naimani. 20 bochor pore 2003 ni puila ani vote ang sakno ma rwkhai. Ebong 2023 tabuk, a jora Pramod Nagar, tabuk Asrambari. Tinino ang nije bwchaui ang sak sakno vote rw haise. Ebong Ishwarni ashirbad eto kaham khlai oro Election Commission khub sojjito ekta polling booth swnamkha. Very nice, omo belai naithotok khe bo khlaikha. Ebong nukmani je polling staff, presiding officer, security forces jotono khub kaham khlai real democratic process twi election wngwi tongo. Bishesh bhabe oro bwrwi agent rokbo oro tongo. Omono tei kaisa beauty haise. And tabuk jora je vote casting kha, speed bo oro thik no tongo haise. Chini vote ba ani vote bo oro no khlaio, ani parani maximum voter oro no haise. So this is a very crucial polling center. I'm sure oro kaham no wngnai. Sir, kaisa kaisa jagao je EVM machine nosto rok wngwi tongo hinwi khnamani, abo bwswk jati kubui? Machine nosto wngwi mano, machine nosto wngna to abo oro simi wngya haise, everywhere. Kintu ekta machine nosto wngkhai machine ni number note ma khainai, bwswk vote wngkha abo note ma narwknai, ditiyo machine phaikhe porikha ma khainai, porikha khlai tawaisa bwswk vote wngkha aborok ma nainai. Machine nosto wngmano kintu replacement wngna nangnai. Okay, hambai. 261. 261 na? একবারে দিও, টেপ দিয়ে দাঁড়ায় থাকো, সাইডে দাঁড়ায় থাকো। 187. 1837. 7, 7, 7, 7, 1. 183. Oh, bhai. 76. Oh, 183. 7, 7, 7. Thank you. Breakfast there. Sir, tini je Chongmari o bahai vote bahai ma tong? Vote to rwlaikha. Chwng joto Tiprasa no kobojak chini bubagra bo je phungo no dakti dakti khe vote ri painani bagwi. Taklaini vote chwng nijini odhikar no manani bagwi, taklaini vote chini thinango chini bwsa bwtwi rokni thin bobishoto naharwi chini vote. Chwng o ha o chwng chini ha chini sason ni bagwi taklai vote. Abono rwksawi no chwng tini joto Tiprasa, sara Tripura basi bubagrani mari androso chini o vote rwdi hinwi chwng jotono appeal khlai. Ta vote choli tongmani kunu jaga rogo problem rok wngma rok kunu kotha khna? Machine koyekta jaga o hamya hinwi khnakha, tabuk abono replace khlaiwi tei kaisa machine thepawi tongo. Tei baksa jaga kaham no wngkha, tei ekdom puro vote choliwi tongo. Tei tak phungni bisingno tak phung kwchak toto satung bo tungya, tak phungono jotono vote ri paibai khe chao hinwi ang koinani muchungo. Acha, tini je nwng vote rima jaga bo.